E te iwi kua tae mai a Hone Harawira ki te wānanga i ngā take huhua o te wā. Tēnā koe, Hone. Tēnā koe, Scotty. Tēnā koe, Hone. Ngā mihi, ngā mihi. Te matenga o Rob Peihopa i te whare herehere o Villawood i Ahitereiria. Ō whakaaro? Aroha ana ki tōna whānau, ki ōna tamariki, tērā te tuatahi. Tū atu, riri ana au ki te, ki te Pirimia e noho kore take ana, kore, kore hāpai i te, te raru e pā ana ki wā tātou iwi. Ki reira tū atu, me wera atu anoki ki ngā mema paremata Māori kei Pōneke nei, 21 rua toru o rātou. Mena ka tū kotahi rātou, te waka kāhoretia āpōpō ko mutu. Engari e hihi ana tēnei kia tautoko i tērā, tētahi kia haere ki kō, engari mena ka tū kotahi, ka taea te waka hurihia i tēnei o ngā raru. I matakitetia te te matenga o tēnei tangata, nē, kua roa te hunga pēnā i a koe e kī ana, ki te kore tātou e kakama, ka mate tētahi o tātou uri i roto i ērā momo whare herehere. Mēnā e kore mātou e mahi i ngā mahi tautoko, mēnā e kore mātou e whakamutua i tēnei mahi tūkino i wā tātou iwi, āpōpō ko mate tētahi anō a tērā wiki, a tērā marama. Take tuarua hei korerotanga mā tāua, kātahi anō te Minita Whakahiato Ora ka pānui mai ngā kōrero e pā ana ki te arotaketanga o te Tari Tamaiti Taiohi Whānau, pēhea ō whakaaro? Pai te kōrero, engari kaua e whakahurihia te kara o te, o te whare mai te whero ki te, ki te kākāriki. Engari me, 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 me panga atu i taua whare kia hanga i tētahi whare hou. Ā, mā te Māori anō me ōna kaupapa hei hanga. Kaua e waihotia mā te kāwanatanga hei tutu ki tērā tikanga me tērā tikanga me te, me te whakapāho o ako pai ināianei. E kore pai. I te mea ko, ko ngā ture nei e, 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 e kōhurutia ana i wā tātou tamariki mokopuna. Nō reira, panga atu ngā ture, hanga i ngā kaupapa Māori. Ko tā koutou kaupapa o roto o Kaitaia pea hei, te tauira hei whai, te kaupapa Open the curtains, huakina ngā ārai matapihi o te whare, nē rā? Kei te whai hua tēnā kaupapa. Mā te whānau tērā hei hāpai i te whānau kia ora ai te hāpori Māori. Tērā tōna kaupapa, mena ko tērā te, te huarahi mō SIPS, toro ake te wā, ka pai te haere o ngā mea katoa. Nā, me kōrero mō te kokoraho tiriti a Ngāpuhi, Ngāpuhi, te tono tiriti a Ngāpuhi. He ai ki te pūrongo kātahi anō ka puta, maranga mai, me whakataka i te ingoa Tūhoronuku, me mutu te ingoa, me ūkui tēnā ingoa, hei ingoa mō te rōpū ka kōkiri i te tono raupatu a Ngāpuhi. Pēhea ō whakaaro? Tuatahi, aroha ana ki te ingoa o Tūhoronuku, koia te manu aute o Rāhiri, nāna i whakarerea kia tau mai anō te rangimārie i roto i tōna whānau. I tēnei wā, nā te, nā te kōrero kino o ōna mokopuna e, e hihi ana te iwi kia panga atu i te, i te, tōna ingoa. Engari kaua e panga atu i te kaupapa. Tērā, kia whakatau mā, tau mai anō te rangimārie, kia whakakotahi anō ngā hapū, me te runanga, me wā tātou nei iwi e noho ana ki Tāmaki nei, ki Poihākena, ki ngā wāhi katoa o te, o te ao, kia tū kotahi a Ngāpuhi. Tērā te, tērā te tino hua. Hara i te mea kia, kia whakarangatira ai tēnei taha, kia, kia whakarangatira ai tēnei taha, engari kia whakarangatira ai ngā iwi katoa o te ao o Ngāpuhi. Nā, kua whakatūria e koe tō whakataetae rīki i roto i Te Tai Tokerau. Kei waho i te mana o Rīki Aotearoa, kei waho i te mana o Rīki Tai Tokerau, pēhea te haere? Engari kei raro i te mana o te Rīki Māori o Aotearoa. Mā tērā ka, ka tū te whanaungatanga, te manaakitanga, te hāpai o tērā tīma ki tērā karapu, kite i te, i, i te tautoko, kī pai te, te, te whenua i te tangata, haere mai te tautoko i ō rātou ake Ā, tama tāne i tēnei wā. Hari pai ana taku ngākau te kite i tērā. Me te aha kua pītahitahi koe i te puehu i ō pūtu rīki, kua ū koe ki, ki tētahi kapa hei, hei kaitākaro? I tēnei wā e hoa, wētahi tāngata e mahi pēnei ana, ā, ko kaumātua i ahau e hī ana, e kata ana au. Engari ko te mea nui, kua kite rātou i te tū o tō rātou kēmu i tēnei wā roto i te kāinga, kua hari rātou katoa, kua hari ahau. Tēnā koe Hone, e mihi ana ki a koe. Kia ora rā. Kia ora rā.